Assalamualaikum, selamat pagi sobat mancing. Selamat pagi semua, selamat pagi menjelang siang. Hari ini mencoba keberuntungan mancing bersama jagoan saya nih, anak saya nih. Doanya yang pasti baca bismillah, kedua semoga dapat nih. Ini anak saya nih udah mulai hobi mancing. Umpannya biasa jangkrik. Nah, ini ada jangkrik, ini cacing. Ya mudah-mudahan nih hari ini dapat. Kebetulan anak lagi libur sekolah juga nih, habis piknik kemarin, jadi ngajak mancing. Di sini banyak yang mancing, di ujung sana itu banyak yang mancing juga. Ya mudah-mudahan hari ini beruntung nih, dapat ikan babon. Ini masih di Jakarta, masih di Jakarta. Warung kopi pinggir jalan banyak. Ada warung kopi, sambil ngopi sambil niat. Ya mudah-mudahan hari ini ada rezeki nih, dapat ikan. Sekian video singkat saya. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Salam mancing buat yang hobi mancing. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.